Ndabifuriza umugoroba mwiza mwebwe mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu, abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe kuri ino mboneshakure ya Burundi News TV, imboneshakure imwe rudende ibandanya kubategura ndetse no kubashikiriza amakuru akomeye cyane, amakuru yihuta kandi agezweho ariko aravugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ikaze mu makuru rero y'umugoroba akomeje kugenda ariko aravugwa nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi, mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hirya no hino mw'isi. Uyu munsi ni kuwa kabiri, igenekerezo rya 13 ukwezi ni ukwa gatanu 2025. Uyu munsi nibwo rero hotanguye ibikorwa bigendanye n'imyiyamamazo nga muri kino gihugu c'u Burundi. Ni ibikorwa rero nyine byaje kugenda birabera mu gihugu hose mu buryo bugiye butandukanye. Uno mwanya tugiye kurabara hamwe rero uburyo byagenze, cane cane turaza kwibanda ku bikorwa rero nyine byatewe iteka n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye nyine, nk'uko bigaragara ibikorwa byo kwiyamamaza kuri bamwe bamwe rero nyine mu matora y'abashinga amateka, nkenguruza amateka ndetse n'abajyanama b'imitumba n'abamakomine, nk'uko amakuru yo mari abigaragaza. Ubwo ni ku ruhande rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Mu Burundi, abapolisi b'u Burundi baridoga ko rero nyine bamaze imyaka 4 rero badahawe umwambaro mushasha nk'uko biboneka. Umwe mu bapolisi b'u Burundi yaraduhaye amakuru asaba yuko nyine twobafasha gutanga amakuru rero nyine ku butumwa, nk'uko bigaragara aho yaraturungikiye ubutumwa acanufise ishavu n'agahinda, amenyesha yuko nyine biteye impungenge ndetse binateye amakenga akomakomeye cane. Sinobura kubamenyesha yuko kandi nyuma y'ibyaje kugenda biratangazwa na Pierre Nkurikiye, abantu benshi bama barabyamirira kure bakavuga yuko bwana Pierre Nkurikiye ibyo yaje kugenda aratangaza ari ibintu nyine bidatomoye neza, bagaca baramenyesha yuko nyine ari ibintu bidakwiye, bakavuga yuko uko byogenda kose canga se uko byomera kose Uburundi buzokomeza kugenda burahura n'ibibazo bimwe na bimwe bigiye bitandukanye, mu gihe amakuru akomeza kugenda tugera avuga yuko indongozi z'u Burundi zimwe na zimwe zama ziragaragaza igipfungu cyinshi mu buryo nyine bwo kuvuga ibyabaye koko. Ni nyuma y'ibara riherutse gushikira nyine umushinga amateka aho yarashakaga kunyuruzwa, ariko Imana igaca irakinga akaboko nk'uko bigaragara. Mu birori biremereye cane nk'uko bigaragara nyine byo gutanguza imyiyamamazo ku mugambwe, ku ruhande rw'umugambwe CNDD-FDD, umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye ari kumwe n'abandi bategetsi bamwe na bamwe bagiye batandukanye, yaje kugenda aragaragara nyine aho yaracongerewe umutekano ku rugero rudasanzwe. Hari byinshi byagaragaye, hari n'ibyavuzwe, dore ko ari ibirori byanatewe iteka n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD Nyiriteka Reverend Ndikuriyo. Byo bihagaze gute, byagenze gute uno munsi? Ni amatora abantu bariko batangwa imyiyamamaza, ariko imyidogo ni myinshi. Ibi byose tugiye kubirabira hamwe rero muri uno mugoroba. Kaze kuri mwebwe mwese muriko muradukurikira, kaze kuri mwebwe mwese mukomeje kugenda murabana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu tubategurira ndetse tukabashikiriza nga kuri ino mbonesha kure yacu ari na yanyu ya Burundi News TV, imbonesha kure imwe rudende ibandanya kubategurira ndetse no kubashikiriza amakuru akomeye cane, amakuru agendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ikaze rero ku batwumviza bari ngaha mu Burundi, abatwumviriza kandi baherereye mu bice bigiye bitandukanye, cane cane abatwumviriza bari mu ntara, abari Makamba, abari Bururi, abari mu Kayanza n'abari mu bindi bice bigiye bitandukanye, mwese ndabahaye ikaze ndetse n'abifuriza gukomeza kumererwa neza cyane. Kaze kuri mwebwe kandi mukomeje kugenda muradukurikira canke mukomeze kubana natwe, abari mu gisagara ca Bujumbura, abari Igitega, by'umwihariko abari no mu bindi bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye mu makungu ya kure, mwese ndabahaye ikaze, ndabifuriza kumererwa neza. Rugamije usenga rikanda gusaba icyo ni kwanditse sabone kugira uce waronka amakuru n'ibiganiro byacu, ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Kaze rero kuri mwebwe mwese, kaze kuri mwebwe mwese n'ubundi bakomeje kudukurikira. Reka aya makuru nyine tuyatangurira ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Abapolisi mu Burundi baridoga kuba nyine batariko barahabwa imyambaro, bakaba bamaze igihe kirekire nyine bataronswa umwambaro w'akazi nk'uko biboneka. Si ubwa mbere, si n'ubwa kabiri nyine ngaha mu Burundi abapolisi bariko baragaragaza iyo myidogo, aho bavuga yuko inzego nkuru nkuru nyine zibakuriye zitabahereza agaciro canke nyine ngo zice zirabafasha nk'uko vyoma bigaragara. Umwe mu bapolisi yaragize ati: "Amahoro, turifuza yuko rero mwodufasha nyine gushira ahabona amagorwa abapolisi b'igihugu barimwo, kumbure abategetsi bakumva rero akamo kacu. Mu by'ukuri ubu ngubu abapolisi benshi ntibakigira umwambaro canke impuzu n'ibirato, byarababoreye ko nyine ubu ngubu haraciye imyaka irenga 4 atana kimwe rero baduhaye. Aho rero uca usanga abapolisi bariko nyine birabana nyine imyambaro nk'uko bigaragara, tenue n'ibotine. Kandi jewe nyine ndaguhaye ubu butumwa, ibotine yanjye barayitwaye. Si ibyo gusa bibana nyine, bibana n'impuzu z'imvura be n'ingofero nyine, nabyo nyine haraciye imyaka irenga 4 batabiduhaye cyangwa se ngo tubironswe. Abapolisi nyine turarenganywa cane, abasirikare bo murabona yuko nyine baguma babahindurira buri mwaka, none ntidukorera leta imwe canga se twebwe ibyacu biribwa vyoba bigenda gute?" Iyo tubajije icyo kibazo nyine nta yindi nyishu batubwira atararindira nyine, twararindiriye twarabuze, amaso yaraheze mu kirere. Hari ikintu kibabaje kandi cyarananiranye hano rero iwacu. Abapolisi barakomeje imyidogo, bamenyesha yuko inshuro nyinshi nyine bataronswa ibyo nkenerwa nyine baba baragenewe kimwe n'abandi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Baratanga akarorero nyine ku bandi bajejwe rero gucungera iby'umutekano ngaha mu Burundi, bakamenyesha yuko nyine bibabaje, bakibaza ingene bo ubwabo nyine badahabwa agaciro kandi bose nyine bakaba ari abantu basanzwe nyine barakora akazi kamwe nk'uko vyuma bigaragara. Yaragize ati: "Nyine ibingibi birababaje cyane, turagira mutubarize nyine ingene twebwe nyine bidashobora kuba byotugeraho." Akabaza niba ibyabo byoba byibwa cyangwa se byoba bigenda gute. Bivugwa yuko kandi ahandi nyine umuntu yinjira mu nzego z'igipolisi nyine bakamuhereza umwambaro w'akazi, maze bagaca bashiraho nyine n'imangazini y'igipolisi, umwe wese akaza arigurira uko nyine abikeneye. Ubu ngubu rero ngiyo turonse umuntu yashoboye nyine kubika neza nyine umwambaro tenue, turawugura 30,000 by'abarundi. Turonse n'uwabitse ibotine nyine turayigura 30,000 by'abarundi nyine, ariko biragoye rwose nyine kumuronka. Nta kamaramaza kubona igihugu nyine kiduha akazi k'iteka nk'aka ngaka ariko ntikiduhe umwambaro w'akazi. Muzorabe nyine ahandi hose umwambaro wa polisi urafatwa nk'iteka ry'igihugu, muzorabe uko umupolisi ahagaze n'ishusho ikomeye cyane y'igihugu. Ariko hano iwacu abategetsi baraca iruhande y'umupolisi yambaye impuzu nyine yacuye zaheze ziteye ibiremo nyine, ingofero yarataye ibara, ikirato cyapinze, bakumva bisanzwe bakirenganira nyine, ntacyo tugifise nyine tuvuga twebwe nyine, muraraba nyine mwebwe mutuvugire." Niko rero nyine yatoye arabavuga. Ubu butumwa nyine burahambaye cane, umushikiranganji Martin Niteretse ajejwe abapolisi arakwiye nyine kubufata nkama nyine agaca arabwishyura. Uyu Martin Niteretse ni umushikiranganji w'intwaro yo hagati, akaba ari umwe nyine mu bantu bajejwe iby'abapolisi cyangwa se gucungera abapolisi. Icyakora kugeza amagingo aya ngaya si ubwa mbere ngaha mu Burundi hama hagaragara ibigendanye n'imyidogo iremereye cane, si mu gipolisi gusa rero, kuko ni mu nzego zigendanye kuko no mu nzego zigendanye n'umutekano mu gisirikare naho hama hibonekeza ibibazo nk'ibi ngibi nyine, bagaca bagaragaza ndetse baranerekana neza yuko igihe cyose hakomeza kugenda hagaragara ibibazo nk'ibi ngibi nyine inshuro nyinshi, bagasigura yuko izi nzego zidahabwa agaciro. Hari n'abamenyesha yuko kenshi bahura n'ibibazo byo kutaronka amahera yabo uko bikwiriye nyine, bakavuga yuko leta irakwiriye kuba yo kwikubita agashi kugira ngo ibintu bice biramera neza. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi mu Burundi barakomeje kwamaganira kure ibintu bikomeje kugenda biragaragara ngaha mu Burundi, cane cane muri kino gihe himirijwe amatora narijya imyiyamamazo yatanguye. Abantu benshi bongeye kuzamura ijambo ryabo cyangwa amajwi yabo nyine. Nyuma y'ibyaje kugenda biragaragara nyine, nyuma y'ibyatangajwe n'umuvugizi w'igipolisi. Nk'uko bigaragara, umuvugizi w'igipolisi nyine, benshi bati njewe nyine hari n'igihe mpora nibaza ko rero anywa ibyayuramutwe, kuko rero nyine ibyo avuga n'uwoba ataciye ku ntebe nyine y'ishuri yotahura ko ari ibinyoma. Ibaze Petero Nkurikiye nyine akavuga ko imodoka zitanu zahuriye nyine mw'ibarabara, harimwo rero n'iya Sindayigaya, bose nyine banka kubisikanya cyangwa se kubisanya kubera bose bari bihejeje nyine agakanywa, baborewe baca batangura nyine kurwana, ibyatumye umushingamateka Jean Baptiste Sindayigaya akomereka ku buryo bikomakomeye cane. Ibi ngibi ni ibintu nyine abantu benshi bakomeje kugenda bagaragaza, ndetse baranerekana neza yuko ari ibintu biteye impungenge ndetse n'amakenga. Nk'uko bigaragara, bagaca bamenyesha yuko ibi ngibi ari ukubesha gukomeye cane. Mu Burundi ino misi hariko haragaragara ibikorwa bigendanye cane cane no kunyuruza abantu, cyane cyane kunyuruza bamwe bamwe nawe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi. Uyu munsi harakomeje kuvugwa rero nyine inkuru y'uwo mushingamateka yagerageje kunyuruzwa ariko bigaca biranga nyine. Benshi bakomeje kugenda bashimangira yuko mu Burundi hama hagaragara igipfungu kiremereye cane, maze bakomeza kugenda baranenga ubutegetsi bw'u Burundi, maze bakabona yuko Evariste Ndayishimiye akwiriye kuba yokora amavugurura canke agaca aratanga imihoho, kuko rero gutwara igihugu vyama birakomeza kugenda biramunyura mu myanya y'intoki. Abarundi batari bake cyane abo mu bwoko bw'abahutu barishimiye nyine cane cane intsinzi ya CNDD-FDD mu matora ya 2005, na cane cane ko rero nyene bari bamaze imyaka itari mikeya mu buhungiro mu bihugu bibanyi kuva mu mwaka w'1972 ndetse kugeza muri 2000. Iyo ntsinzi ya CNDD-FDD y'icyo gihe nyine yafatwa nk'aho nyine n'intsinzi y'abahutu bose muri rusange, igafatwa nk'intsinzi ya demokarasi yari yarahambwe n'akagwi k'abatutsi abahutu biyumva ko nyine bikuye mu buja bashizwemo n'abatutsi imyaka itari mikeya nyine nga mu Burundi. Abatari bake nyine baratanguye guhunguka bagataha mu gihugu c'amavukiro, nk'uko bigaragara bigina insinzi, ariko ico cizere caramaze umwanya nk'uwo nyine urume rumara inyuma ya leta ya CNDD-FDD gushika ku butegetsi, ndetse no guca isora inkoho nyine Buyoya yasigaje mu mastoke, baca baja nyine kuzimarisha bene wabo nyine baba Paripehutu FNL ya Rwasa yo yari ikiri nyine mw'ishamba, kuko rero bo ntibagiye mu biganiro by'amahoro ya Arusha, bo nyine b'umutwe bari bafise nyine ideology yo gufatisha nyine igihugu umuheto, kujya abantu benshi nyine bama barabiravye ibyabaye nga muri kino gihugu c'u Burundi. Aha rero nyine ibyo bibaye, ingwano igasutama nyine muri Bujumbura ruri ndetse n'ahandi hari hangirijwe nyine FRN, haciye haboneka abashaka guhuza izo mpande zibiri, leta ya Nkurunziza ndetse na Paripehutu FNL ya Rwasa yaritavye ibiganiro hariya i Dar es Salaam, ariko ntacavuyemwo nyine kuko Rwasa ntiyabyumva ingene yari kuja nyine kuganira n'abahutu bene wabo, kandi ibibazo babigiranye nyine n'abatutsi, kandi ibingibi nyine byarumvikanaga. Yarapfuye kwanka ibyo biganiro, ayo aba nyine ayo aba FRN nyine babonye muza musigati ndetse n'ahandi ntawe yavuga, bararashishwa nyine indege zaratanzwe na Amerika, nk'uko byuma bigaragara. Amerika rero nyine ubwo nyine iba itegetse Tanzania kwirukana Rwasa ku butaka bwayo. Bidatinze aba nyine ahawe amasaha 48 yo kuba nyine atakiri ku butaka bwa Tanzania, kuko nyine niho yarasanzwe arakorera nyine no kuruhukira kenshi avuye ku mirongo y'imbere ku rugamba. Murazi ko ari naho nyine Paripehutu FNL yavukiye mu makambi y'impunzi ya Mishamo ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Ibyo bihano nyine byaratumye Rwasa yemera ibiganiro kugeza arataha mu Burundi. Urabe rero nyine ubugome bwama bwaramukorewe aho nyine buhagaze. Rwasa yari afise abasirikare barenga 21,000, ariko CNDD-FDD yarategetse ko nyine mu gisirikare n'igipolisi yinjiramwo rero 3,000 gusa, abandi bose bagasubizwa mu buzima busanzwe. Aho hari muri 2008, kandi ivyo byose nta kindi babigirira yari inzira yo guteranya Rwasa n'abanywanyi biwe nyene. Abasubijwe mu buzima busanzwe bobo kabaye akamaramaza nyine, babatekereye ibirato vy'amayeboyebo gusa, mu gihe ONU yari yaratanze ibikwiriye nk'ibyo bahaye aba CNDD-FDD batashe, ariko leta ya CNDD-FDD yaciye ibigabanya kugira ngo umwansi abandanye abura inguvu. Aho hose Rwasa yaravyemeye kubera yarazi ko 2010 amatora ashobora nyene kuyatsinda, hama akazunganiriza nyene neza abo bari kumwe ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ibya 2010 mwese murabizi, imbere y'amatora ingene aba FNL bishwe ku bwinshi, abandi bagahunga igihugu, abandi bakijundiye nyine mu mpimba kugeza uno munsi. Urwanko Rwasa na CNDD-FDD bafitanye nyine, ntimugire ngo ni urw'uyu munsi, ni urwa kera cane, kuva bose bakiri mu ishamba. Kandi hamwe ndabitahura, baragiye ku rugamba barwanya leta y'abatutsi, ariko badafise intumbero zimwe. Aba CNDD-FDD biraboneka neza ko icabajanye ku rugamba ryari ishyari ry'amatungo abatutsi bari bafise, aba FNL nabo nyine ryari ishavu ry'inzigo ry'ibyo nyine barakorewe n'abatutsi imyaka itari mike cyane. Nicyo gituma muri FNL ikiri nyine mu ishamba ata mututsi yemererwa nyine kwinjiramwo, ariko muri CNDD-FDD ibyo ntabyo bashira imbere, kuko na Nkurunziza yari ayirongoye nyine ntiyari umuhutu. Aha benshi ntabyo rero mwari muzi. Reka ndabahe rero nyine ikimenyetso gito rero nyine kibereka ko Nkurunziza nyine ari umwe mu bantu batagenderaga muri ibyo ngibyo. Se wa Nkurunziza nyine yarabaye umushingamateka, yongera ababuramatari wa Ngozi muri rya myaka yaba yababagaza. Ninde muhutu yari kuronka ibyo biti nyine? Abahutu hafi ya bose bari barize amashuri barishwe muri 1972, abandi baronka, abandi baromoka. Nkurunziza nyine igihe yari mu ishamba ku rugamba, umugire wiwe nyine yibera i Bujumbura, kandi leta ya Buyoya yari imuzi. Izo ni nyine zishingiye ewe nyine. Mbwira umugore wa Nzabampema canga se nyine uwa Niyombare ko yobaho nyine amahoro i Bujumbura. Iyo ngufu nyine zabo bazishira rero hamwe, mwibaza ko Buyoya yari kunanira na nyine igihugu cari gufatishwa umuheto? Ariko kubera inda nyine za bamwe bamwe nyine, ibyo ntago byoroshye. Aya mabi yose nyine mwumva turiko turavuga nyine, nk'uko bigaragara muri iri kete rirerire ryatanzwe n'umwe mu bakurikiranira politike y'u Burundi araherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yavuze ko CNDD-FDD nuko ariyo nyine iri ku ngoma, ariko ntawuzi ibyari kuba rero iyo Rwasa nawe atsinda CNDD-FDD. Hari aho nyine yari gukora nk'ibyo rero aba CNDD bariko bamukorera, canga se ugasanga arakoresheje nyine ubwenge, nk'uko vyoma bigaragara. Kugeza uno mwanya mu Burundi hariko harategurwa amatora. Uyu munsi watanguye imyamamazo ikomeye cyane yitabwe n'umukuru w'igihugu, ariko benshi barakomeza kugenda baragira impungenge kuri iyo myiyamamazo ndetse n'ayo matora, bakavuga yuko uko byagenda kose ayo matora ashobora kuzagaragaramo ibibazo biremereye cyane. Kugeza ubu Evariste Ndayishimiye ni umwe mu bateye iteka ibirori by'uno munsi byo gutanguza imyiyamamazo nyine ku ruhande rw'abiyamamaza nyine nk'abashingamateka n'abajyanama b'amakomine no ku mitumba bo ku ruhande rwa CNDD-FDD. Ngayo nguko rero, tugaruke mu kanya turabera hamwe andi makuru akomeje kugenda aravugwa.